Aprang sinang litum han kardom nang pajer lo kardom. Lasi ini isi video mate isi nang litum hanang ke one video. Lasi bangso a video lake ning karong litum ning karong gachipi. La bangso a video si pini nang litum hanang one pillar. Tangte unit tum ning karong koson lo. Lale lang dam lo na. के हरे गुया संगे जोड़ा के अंगना के हरे धुला उड़ा दे Tangte ningkarong bang elangi kelo lahelo ningkarong ang theklo munitim ke kilun ke kan jongsi mane nangli ni lista chon pro lo pulo tangte lake ningkarong lo pu theklo pastame mos tame matha na po jongsi kilun ke kan jongsi theklong lok lo kapre munitim han pulo tangte ola somunit kilun mate ke kan bute laga ningarong pil ning masih awet hai milo pusal asi bangso ning karong bangke nang tumhana paklang pon elo asi la jong selang mission blote la bangso video nang li dono rap la penang nang li jipu nang jipu share pon la pen nili channel jong sin akimina bola tang nili channel pon subscribe vek no la si video bang la